Lub zos muaj dab txaus ntshai uas yog nyob tsis tau kwv tij Hmoob. Kuv coj peb cov ua niam ua txiv yog ua phooj ywg sawv daws, nyob li peb ho sib coj qab los mus mloog thiab ho los mus saib tej vaj tej tsev uas yog nyob tau txias zias li no. Mas yog li ntawd kuj yog ib qho uas teeb meem txaus ntshai tshaj plaws, es yuav coj peb cov phooj cov ywg los cov niam cov txiv tag nrho sawv daws, nyob li sawv daws ho ua siab ntuj ntev thiab ho sib coj los mus saib, mus koom mloog nyob rau ntawm kuv Hmoob Lom Zem. Nyob li cov txhab pawg pes lug li no, tam sim no lawv tsuas ua pob kws li no lawm xwb. Niaj hnub nim no lawv yeej tsis tuaj nyob, lawv yeej khiav mus ua tsev rau qhov tshiab lawm. Tej nyuag ntoo, tej nyuag tsev lawv yeej tsis lam rhuav dog dig. Tej tug ho muab khuv xim heev lawm, tsuas rhuav qee phab phab ntsaj me ntsis me ntsis xwb. Mas qhov no yog ib qho teeb meem uas txaus ntshai tshaj plaws, tam sim no lub zos no nyob tsis tau. Lub zos no kuj yog ib lub nyuam zos tsis tshua loj heev, uas yog nyob rau phab toj ntxhab li no, yeej muaj txoj kev tsheb tuaj mus txog li no lawm thiab. No kuj yog nyob ze rau sab ciam teb Nyab Laj kawg nkaus li lawm. Ces yog li ntawd kuv yuav coj peb cov ua niam ua txiv sawv daws los mus saib, lawv tsuas tuaj ua tej pob kws li no. Lawv cov txhab yeej pawg pes lug no, cov vaj cov tsev yeej tseem nyob li qub, lawv yeej tsis rhuav. Tej nyuag vuas yeej tseem nyob, yeej vim yog muaj tib qho xwm txheej no xwb. Mas yog li ntawd muaj ib tug tub hluas, ua ntej lawv yuav muaj qhov teeb meem ntawd no, muaj tus tub hluas thiab uas yog peb tug neeg laus lawv mus yos hav zoov. Peb tug neeg laus lawv cov uas txiv ntxhias ntawd no, lawv mas yeej tib txhia uas yog nyiam nyiam yos hav zoov. Nrog rau tus tub hluas ntawd lawv mus yos, lawv tseem pom ib pab liab, pom ib pab liab muaj thaj tsam li 20 tus. Ces sij hawm thaum no lawv thiaj li tau nqis tes tua, ces lawv thiaj tau tua. Tua ces lawv tua tau uas ib tug na, yawg hluas ntawd tua ntag. Yawg hluas ntawd tua tag xwb ces ntsia zoo nkaus lub ntuj no zoo nkaus tsaus ntuj nti. Koj ntsia ces lub ntuj ces yeej tsis pom kev qhov twg li lawm na, yeej tsaus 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 xwb. Ces yawg hluas ntawd mus khaws tau ces ua cas tus mab ntawd mas qab caj pas liab liab ib qho me. Ces ub nyuaj kawg nkaus na. Thaum no cov laus yeej paub zoo hais tias tua tej tsiaj no yeej tsis lam zoo no. Lawv txawm cia li muab niag mab ntawd pov tseg thiab tseem muab nqa coj los ua noj hauv lub zos no. Ces tam sim no lub zos no yog ib lub zos uas yog sawv daws khiav tag yeej nyob tsis tau. Yawg hluas ntawd ces tuag lawm na, yawg hluas ntawd tuag lawm. Ho tam sim no ces los mob ntawv nthav rau ib tug uas yog tus mus yos hav zoov ntawd peb leeg txiv ntawd na, peb tug uas yog mus yos hav zoov nrog tus tub hluas ntawd ib tug tab tom mob ntawv nthav. Ces lawv thiaj li muab coj khiav ntawm lub zos no mus lawm. Ces pab no ces cia li khiav ntsiag to lawm xwb. Mas qhov no yog ib qho teeb meem uas txaus ntshai tshaj plaws, tam sim no lawv thiaj li tso lawv lub zos tseg. Saib tej tug no khuv xim lawv tsuas tseem muaj cuab kav rhuav ib sab no thiab mam khiav. Ho tej lub tsev no ntshai ces twb muab rhuav ua ntej lawm na, li qhov av do do ntawm no. Ho li tej lub no ces lawv mam khiav tom qab. Thaum no ces tus liab kab tias yuav tsum yog tus ntawd mas tej zaum yuav tsum yog dab phim nyuj vais. Ces tam sim no lawv yeej nyob tsis tau lub zos no li lawm. Nej sim los saib cov nroj tsuag ntawm no fab li fab tuaj li no. Lawv muab lawv tej tsheb mos taus tso dog dig li no khiav lawm tag, yeej tsis nco qab li. Lawv yeej tsis ntab ntws, lawv yeej tsis tuaj xyuas lawv tej tsev no li lawm, khiav mus lawm. Lawv tsuas tuaj ua pob kws ib cheeb tsam nrug deb ntawm tej ntawd nyuag dog nyuag dig xwb. Es kuv tsis paub hais tias yog lawv tuaj ua ze nyuag dog nyuag dig ntawd ne pom los thab lawm thiab. Ces tam sim no ces lawv yeej tsis nyob na, tsaus ntuj dog dig xwb ces lawv yeej khiav mus tsev tag. Mas yog li ntawd kuv pom tau hais tias qhov no yog ib qho teeb meem uas yog txaus ntshai kawg nkaus. Ces kuv thiaj li coj peb cov ua niam ua txiv, cov ua phooj ywg sawv daws los mus saib. Kuv tsis paub hais tias yog tus dab phim nyuj vais ntawd uas yog tus uas heev tshaj plaws los yog li cas. kawg tuaj yeem ua rau cov neeg nyob ntawd tsis dhau xyoo, nyob nyob ces tuag li ib tug ob tug. Ces thaum no lawv ntshai heev na, ntshai heev ces lawv ntshai tsam ib ntsis tuag tas zog, ces lawv thiaj li khiav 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 los mus lawm. Lawv thiaj tseg tej vaj tej tsev nyob pawg pes lug, ntxhov npaum li no na. Tus uas yog siab me ces yeej tsis tuaj lawm, yeej tsis tuaj mus saib tej no. Tiam sis lub sij hawm hnub no kuv thiaj li coj peb cov ua niam ua txiv sawv daws tuaj mus saib qhov teeb meem hnub no. Tej nyom tej nroj tsuag no loj npaum li no. Luag pog tom no tseem muaj cov tsev coob tswv kawg nkaus. Tiam sis kuv los kuj tsis tau luag pes tsawg thiab, kuv tsuas tuaj yees nyuag dog nyuag dig li no rau peb sawv daws tau saib, qhia hais tias qhov no yog ib qho uas lawv tsim tau ib qho teeb meem txawv kawg nkaus rau lawv. Tam sim no tej tsev no yeej tso pawg pes lug, qhov rooj yeej tsis qo cia li lawm, khiav mus tas li lawm na. Ho lub tom ntej no cov neeg yeej khiav mus tas li lawm thiab yeej tsis rhuav. Es kuv yuav tso rau peb cov ua niam ua txiv sawv daws saib ib lub tsev dhau ib lub tsev, ntsia saib roob hav thiab nrog rau cheeb tsam chaw ntawm no. Tsim nyog yuav nyob tau tiam sis mas mus thab tau li no ces thiaj li zoo ntawd. Mas tam sim no tus dab phim nyuj vais no tsis paub hais tias nws ho khiav lawm los yog ua li cas los yog nws yeej tseem los saib xyuas raws es los muab cov neeg no tom li no na. Tam sim no ces cov tsev no ces rhuav pawg pes lug li no na, kawg nroj tsuag thiaj tuaj li no lawm. Ces kuv tuaj ces lawv cav heev kuv thiaj li coj peb cov niam ua txiv sawv daws saib. Yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws kwv tij Hmoob. Lub neej nyob rau yav toj siab tsis yooj yim kiag na. Ob yim pem no lawv yeej khiav tas li lawm thiab. Ces tam sim no ces lawv lub zos no khiav mus tas li lawm, yeej tsis muaj neeg nyob li na. Yeej vim yog tib qho mus yos hav zoov ntawd los, ces niaj hnub nim no ces lawv thiaj li los kauj los thuv li no, ces ua rau sawv daws nyob tsis tau, nyob nyuaj kawg nkaus. Khiav mus lawm tso tej vaj tej tsev no tseg yeej tsis rhuav, muab qhov rooj kaw cia li no xwb. Tej qhov no ces yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li na. Ntsiv kiag lawm tsis dog dig kiag kwv tij Hmoob. Tam sim no ces tej vaj tej tsev no rau pawg pes lug li no, yeej tsis muaj neeg nyob, tsis muaj tug qaib tug npua tug nyuj tug twm, khiav mus du lug tso tej tsev no nyob. Yeej vim yog txob tau teeb meem li no, tsis dhau xyoo xwb neeg yeej tuag npaum li ntawd lawm thiab, ib leeg ob leeg mob plab ntawd nthav tuag. Txaus ntshai tiag tiag lawm kwv tij Hmoob. Kawg tej tsev no yeej tsis nco yuav rhuav li lawm na. Sib tw huas siav kom yeej nyob li cheeb tsam ntawm no ces rhuav mus tag li lawm. Tshuav tej vuas tej lub uas yog tseem vov li lub nram hav no lawv yeej tsis rhuav hlo, lawv yeej tseem cia nyob zoo li no xwb. Tej lub tsev mas txias zias xwb no kwv tij Hmoob na, cov nyob tsev nyob zoo li no. Kawg kuv tuaj li no xwb kuv plaub hau mas xob kawg nkaus li. Lam coj tuaj rau saum huab saum cua rau peb cov ua niam ua txiv cov kwv tij tij sawv daws saib. Tiam sis kuv mus yees li no xwb kuv kuj xob ib ce kawg nkaus thiab ntshai tshaj plaws li. Nyob li pem tej no los kuj yog heev tag zog thiab. Los rau tej tsev no xwb yeej tsis rhuav li na. Tej nyuag hoo xim los yog cav zom nplej tej no yeej tseem nyob. Ntoo tsheej khiu nyob rau tej no yeej tsis nco nqa li lawm. Tsis paub hais tias nyob nyob mas tuaj nqa seb puas laib cas, tab sis tam kuv xav tej zaum tuaj nqa laib, rau qhov tias ntev lawm ces koj maj mam tuaj ib nqa ib qho xwb, koj nyob xwb nyaj tsis ua cas. Koj nyob koj ib qho lawm, yus nyob yus ib qho lawm. Qhov no yog ib qho teeb meem txaus ntshai tiag tiag na. Lawv lub nyuam zos no muaj tsis coob heev, muaj li thaj tsam kaum tawm yim xwb. Tiam sis tej lub uas yog fab fab tej lub ntxhov ntxhov ces ua rau tsev uas yog twb pos twb lwj tu tawg tag ces vau lawm. Tsuas tshuav cov nyob uas tej qho chaw do do no xwb. Ces tam sim no cov no thiaj tseem nyob khov kho li no xwb. es kuv thiaj li coj peb cov ua niam ua txiv sawv daws tuaj mus saib ua ke. Txaus ntshai tiag tiag na, lawv tej mus taus los yeej tseem cia nyob li no. Mas lub sij hawm hnub no yuav coj peb cov ua niam ua txiv sawv daws mus saib qhov teeb meem ntawm no yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws na. Tej lub tsev zoo li no cia li khiav lawm xwb. Cov neeg tsuas tuaj ua pob kws deb deb puag pem tej pem twb tsis tsaus ntuj lawm. Ua thaj tsam li 4 moos tej ntawd xwb ces lawv yeej khiav los mus tsev tag li lawm na, tsis muaj neeg nyob puag tom tej teb li na, rau qhov tias ntshai li thiab. Ces twb ntev lawv mam tuaj ua cov teb no yog muab hais, rau qhov hais tias thaum lawv khiav xwb ces twb tau muaj ob xyoos tej ntawd lawv mam rov qab tuaj ua kab tuaj ua cov uas teb pob kws no na yog muab hais. Ces lawv kuj yog ib qho uas ntshai kawg kiag thiab lawv thiaj li mam tuaj ua tau cov teb ntawm no. Es hnub no kuv tsuas muab yees li no xwb, yog li ntawd ua rau ntau sib ntsib dua.